Kanti ziyabetha-bethana izimvo zabantu ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Ayikho enye indlela mani ngaphandle kwento yoba ukuzilunge le nto lena urhulumente makanyuse ikawusi mani kule ndima yomhlaba, angayiwalazi, angayithethi nje, angayenzi. Igama lami ndingoxolisile Tshaka Lisikisiki. Umsasazi, abantu bamislidwa ziinkokheli zethu. Abantu benza izinto ezirongo abacinga bazirayithi nxa zithethwe ziinkokheli zethu. Ngoku inzima into yoba abahlali bavele nje bazenzele nje South Africa ngathi kwamlebese. So I think amapolisa enze into erayithi nokubachitha-chitha. Abantu mabafunda ukumamela. Msakazi, le mhlaba engaka ukube uhulumeni uthengisela abantu abafuna ukwakha amabhizinisi kuzovela amathuba emsebenzi, mhlambe kungangcono, mhlambe nabantu bengancipha abaveli bahambe beyogxumeka nje imkhukhu ezidaweni noma kanjani, abantu babona indawo nje ezidleli ezingenalutho yiko begxumeka imkhukhu. Ewe bebe wrong bona ngongena emhlabeni ngungekho umthithweni, kodwa ngeke kuzanywe noba zinkulu baphathiswa eziphetheyo phala nginqi abantu bapha kumasipalati. Ndiyayazi into balixesha le-lockdown, kodwa ke ngikwenziwe icebo loba kuthethwe nabantu abantu babethu, ayibalekanga into abantu babethu. Laa nto liyana msasazi izalwa yilaa nto kuthiwa umhlaba mawubuyele ebantwini. Yiyo yonke laa nto yenza laa nto. Ngoku jonga abantu benza ntoni, kuthi kukho i-lockdown babe bebhizi nabo besiya kwelinye icala ngoku besenza i-land invasion. Kodwa ke msasazi noko ingase banqandeke kude kugqithe le nto kuba nyhani ke abantu abanandawo zohlala ekugqibeleni mandla ehle lapha kwesiposti. Msakazi noma ngathiwa bangenile ke emhlabeni oronge ongafuneki, kodwa akusona isikhathi sokuthi bangaxoshwa lesimanje bakhishwe badutshulwe. Sihleli kanzima kuthiwa sihlale endlini siba nesifo esinzima icorona. Labantu laba njengoba beshawa njena bedutshulwa kuthiwa bashonephi, bazohamba emgaqweni qhamuka amaphoyisa aphinda babophe bahambe bayocela amajele. Sicela ke uhulumeni bandla kasixolele njengezinye izinto.